Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asón friends? Acá gorí beggún bála asón. Alhamdulillah, añí bála así, onorar bái MD Shorif Arkani. Bout age onoráre miçá biyaram otóba diabetes olla buli e dabai ibá daháilam. Ar e dabai ibá bicí maincé logiyon, ar bicí maincé aram ó faiyon. Onorá bout kiyá ehón notun subscriber aiccón de asón channel or mazé, ítaralla buli notun follower zará aiccón, tará hoito video ibá bout kiyá lon no fon de táibo. Étalla buli añí ei ziníc ore abar review goijjum. Ar yíanor fúañti fúañti, ibár fúañti añí areggúa ziníc add goijjí. Ei dunúa fúañti ei daháibolla buli ore aijjar video. Video cúruttu céc foijjonto saiban. Zarar family mazé miçá biyarimma otóba diabetes biyarimma asé, otóba zarar acepacé miçá biyarimma otóba diabetes biyarimma asé, taralla buli kúb important uggúa video. Bortoman zugor mazé dahá zar diabetes otóba miçá biyaram nái, endilla manúic bicí hom lot fa za. Prottek family otóba prottek 10cán family mazé añcthoán familyt miçá biyaram otóba diabetes biyaram asé. E miçá biyaram, diabetes biyaram olla buli añára ki gorí, zará thiañ ola así, ítara besozu hono kessú no sine, natural hono kessú no sine, foicá asé, daktoror hañsé zai diabetes or dabai hár, diabetes or dabai zetó hári no gorér, ítara insulin marer. Insulin hotogúa hótikor ziníc onorá zanile zibon ola insulin no maritán. Boro boro daktoror hañsé mocora gorí sai faribán insulin ze manúic olla hoto hótikor. Zodi uggúa manúic continue insulin marat táke dóile ek cómoi manúic íbar liver nosto ói zaiboi, liver damage otóba liver cirrhosis otóba liver cancer foijjonto óit fare. Insulin eto boro uggúa hótara ziníc. Ar zará mani ekbar duibar insulin loiyé, taráre ar kintu hono diabetes otóba miçá biyaramor hono ocúte hári no goríbo, manúic íba toóde insulin marat táa foribó. Étolla añí suggest goijjum, onorá añáttu dabai loizon no nizon, otóba añí dahái diya dabai hoón goi no hoón goi, añár hotá dóron goi no dóron goi, kintu ekkán hotá dóriban, zará diabetes biyarimma asón, miçá biyarimma asón, insulin honodinolla no maribólla cesta goríban. So, lamba hotá bad don, ebar bari hotá tai. Ibár nam óilde onoráre bare bare zibá hoiyí zadugori ocúd zibá hoó, ibá óilde Sirota powder. Ei Sirota ibá óilde diabetes otóba miçá biyaram olla karjokori uggúa perfect uggúa ocúd. Zibáye 500or uore diabetes asé de endilla manúicoré zodi 3 din hábon, 3 dinor bútore 500or uore diabetes íbare homaiyóre onor 300or lamat liyaibó. Zodi one continue ek sátta hoón dóile onor 500or uore diabetes ore, onor sugar level ore ekebare 100 otóba 100or nise foijjonto liyaibar kómota dabai ibáttu asé. Étolla onorá bicí dam ó no, hom damor bútore dabai ibá, ar ibá óilde guarantee uggúa dabai. Añí onoráre ageyó hoiyí, agor video t hoiyí, e dabai ibá háiyore honikka zodi bála no óo dóile manúic íballa thiañ return gora zaibo otóba refund gora zaibo. Endilla uggúa karjokori ocúd. Ibár fúañti añára aró uggúa ocúd add goijjí, zibá óilde Sirota Cap otóba Nikons Sirota Caps. Ibá onoráre añí age uggúa video r mazé daháiyi, ibá óilde cáñcosto, asthma zin asé, otóba háfani biyaram zinor hoó, ínolla bicí perfect ham goré buli hoiyí onoráre. Fúañre fúañre ibá kintu diabetes olla ham goré. Kintu ibá zodi honikka háito só dóile, e dunúa ocúdor mazé uggúa mazé side effect nái, without side effect, dunúa side effect mukto, onorá zodi zibon bór hát tákon, onorá ar dhahóttu hóti no goríbo. Étolla dhaktore mocora di táke, zará diabetes ola asé, taráre ei Sirota Cap ibá zodi hoó dóile continue 6 mac foijjonto há foribó, diabetes ekebare control ot ai zaibo. Zodi añára ei Sirota powder ibá de Sirota Cap dunúa mix gorí hái dóile kúb taratari onor diabetes control ot ai zaibo. Ar one zodi exercise ar de hánar uzu care rakón dóile next time or mazé onorttu diabetes ar high, up level ot zaibar, up level ot zaibar mazé motamuti baribar sombhabona ekebare hom táibo, chances hom táibo. Onorá ei duwá ocúd online or mazé fait faron otóba ze hono ayurbedik ocúdor duwanor mazé fait faron. Otóba zará añáttu loi zaiban, tará añáttu loi zai fariban. Eçé WhatsApp nombor diya asé, WhatsApp ot zugazug goriban. Guarantee ocúd, honikkatún in háiyore diabetes control no óiye dóile thiañ back diya zaibo. Ar Bangladecót ze hono zagar mazé ocúd ibá foóñsai diya zaibo, zodi horos de dóile. Ar oinno oinno decór mazé añí foóñsai no farir, bicí cesta gorir, onorá zodi manúic di loi zai faron, loi zai fariban. Ar Bormát hoto gile Bormár Aikkafor mazé añí goto haliyar video mazé hoiyí, Aikkafor mazé dabai available foóñsai farir, aziya zibá dabai foóñsai farir, ibá complete aziya foóñsar goi, hotábattara óiye. Toh, dabaiyó di félai, dabai foóñsar goi, aziya muhurtor bútore faibo sombhoboto, otóba haliya beinar bútore faibo. Onorá Bormár Aikkafor manúic zará asón, tará kintu sorasori añáttu order gorí loi zai fariban, añí eçé foóñsai di faijjum. Toh video lamba bok bok no gorí, onorar cómoi nosto óibo, next video foijjonto wait goron. Video share gorí diban, bála lagile hámaka uggwá like diban. Onorar decór fua, onorar Rohingya fua, Rohingya bái, onorar Rohingyalla ham gorí di. Endilla uggwá ham gorí onora no faiban, ageyó no fon, mumikkáyó no faiban. Étalla onora like dekíle, onora comment dekíle, añáttu ar uggwá video banaite gom lage. Étalla onora like goríban, comment goríban, ar video share goríban. Next video foijjonto wait goron, honó ekkán mocuwara táile hámaka WhatsApp ot knock diban. Next video foijjonto wait goron. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.